Welcome back to my channel. Langsung aja kali ini aku akan ngasih tutorial ke kalian sound effect cetak itu di mana Bang? Ada di Capcut ya. Langsung aja kita masuk ke Capcut. Nama efeknya itu apa Bang? Ini nih nama efeknya. Misal di sini ada percakapan ya, terus dia bilang oh itu karena hukum fisika cetak gitu kan. Nah efeknya tuh namanya ini guys nih. Kalian tinggal ketik di efek soundnya, yaitu biyun. Jangan lupa pakai ini ya, koma atas sama koma bawah, spasi, span. Langsung aja cari, dan efeknya itu ini yang pertama nih, biyun span. Kita dengar ya, cetak cetak cetak. Nah langsung aja kita tambahkan. Nah digedein volumenya biar kenceng nyampe 1000. Nah kita dengerin ya nih. Oh itu karena hukum fisika. Tuh langsung ada cetak gitu ya. Bagi kalian yang mau bikin video cetak-cetakan, ini soundnya ya, ingat-ingat namanya biyun span. Oke, mungkin cukup sekian tutorial kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.